السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala Nusrat Ahlul Quran wa Sunna mojlisor tamam dust ahbab ólor dua, aró zeto mojlisor maze añár boyan foóñse, Allah dua gorór, beggúnor dua loi Allah añáre bála raikké. Allah añárar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballa dua gorír. Allah añára beggúnore sehet afiyot dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Aziya óilde hás gorí nizor maa baf ókkole bal bacca ókkolore torbiyot diyar mutaallek 9 lomboror boyan. Kurane Pakor maze 29 fara Suratun Nunor maze Allah formaiye de, "إنك لعلى خلق عظيم." Ya Muhammad, tuáñre huluke azimor uore foida gora giyé. Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor akhlak beci bála. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor akhlak huluke azim accíl, beci boro akhlak wala accíl. E hísafe Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor mutaallek hadisor maze aiccé de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame bacca ólore hoilla muhabbot goitto e mutaallek Hozorot Anas roziyallahu an, jolilul kodor sahaba, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hás hadem accíl. Íbaye formadde, hóde añí bacpanor obostáttu dóra Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hédmotor maze aitam zaitam. Hóde ek motto añáre Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ekkán ham goríballa bóliyoré añáre order diyé. Añí hammán goríballa bóli bair óiyi. Bair ónor fore dekídde kessú morot fuain ókkole kéladde dekílam. Hóde añáttuno to kélaré beci accá bála lage. Hítara ze kéla kélar íbar añáttu bála laiggé. Yíanolla bóli hóde añí kéla íba saámma de tágilam boi. Bohút deri óigiyoi goi. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam añáre ze ham gorí zaibálla hoiyé, añí zai nofarir hísafe Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam góttu bair óiyoré aiccé. Aiyóre dekédde añí tíaiyóre ki gorír, kéla ókkol sair. Fuain ókkole kéla de, kéla sair de en dekílo. Yárfore Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aiyóre añáre dekonor fore añár matár maze át dilo, matár uore áte nisi loilo, nisi loi baade ki hoilo, hóde tuáñra ham ziyán goittó hoiyé yían goríyoré aiyó goi. Tuáñra ham ziyán goittó hoiyé yían goríyoré aiyó goi. En hoilo, yárfore añí ki hoilam, ya Rasulullah, añí ham yían goríyoré ehón ehón aiyír. En hoiyóre juab dilam. Yar fore Anas roziyallahu anhu formadde, hóde Allar nobi añáre no jejjéça, no botbóça, no dhañçe, no mare. No jejjéça yó, hame giddi feçai de ammá no zaiyére kéla saái tákki, deri ói giyé de ammá de añára óitam bóli ki gorítam? Nizor fuazzí aindóre maritam. Toré zikká di feçai ekká no zaiyére tui eçé kéla saái táki goijjé no hoiyére maritam, galali goittam, botbóçaitam. Anas roziyallahu anhu formadde, añáre hóde no dhañçe yó, no jejjéça yó, no mare yó. Eddúr hoiyé de bana hoddúr, toré zikká zaito hoilám, yián ekkána goríyore agói eddúr hoiyé de. Fore zaiyére aññí yó de ham yián goríyore nobir dorbaror mazé ki óilam, házir óilam. Etóle Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor akhlak hoilla accíl, onora ento buzít faror. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fuaindóttu hosúri fade óile fuaindóre ador goittó, muhábbot goittó, no maittó, no jejjéçaitó. Allah añáráre endilla nizor fuazzí aindóre ador gorít faribálla, nizor fuazzí aindóre muhábbot gorít faribálla Allah toufik douk. Kessú maa baf ókkol asé nizor fuazzí aindóre hódor baáre mare. Baforé fuaye bagóre dhoóra fán dhoóra. Éilla kessú manúic ókkol asé, kiyá mare de yíanollá. Baf aiccé hoilé góror benijam, kiyá baforé dhoóra de. Bafe bicí mare, dhák façaijjá mare, façe zaga fán mare yíanollá. Ar baás góror maidde bafottún aró maaré bicí dhoóra. Bafe ekka hom mare, maa bicí rari mikká maiyafua, maaye bicí mare. Fuaindóre marallá bóliyore maiyafuaré zamaiye sári felaiyé de éilla wakiya yó asé. Fuaindóre maijjé de yíanollá bouwóre zamaiye bicí maijjé, éilla wakiya yó asé. Te tóile añárar báiyain bóinain onorá rani no boniban, maroya no boniban, jejjoriya no boniban, nizor fuazzí aindóre ador goríba, muhábbot goríba, e hátkana hosúri faiyó de óile, yíanoré maf gorí diba, yíanoré buzáiyore hoiba. Allah añára beggúnore toufik dan gorón, amin ya rabbal alamin. Anas roziyallahu anhu arekkán wakiya boyan gorédde, Torbiyote Boyanator maidde Allama Mufakkirul Islam Zulfikar damat borkatuhu lekédde, hóde añár maaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore bicí ador goittó, nobi hísafe. Hóde añár maaye eddún hodún hóde añáre angur diyé, ki hoiyé, iín zaiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore dicgói en hoiyé. Aññí gura accílam hísafe aññí hóde loilam, loi baade hóde za cúru goillám. Toóu fore zaiyóre angur añár dilot bari háidde, tui uggúa hái ca saná hóde, éilla hoi añár dilot bari háiye uggúa háilam. Íba moza laiggé, areggúa niyále areggúa háilam, íba moza laiggé ar areggúa niyále areggúa háilam. Allar nobir ikká añçi añçi zaiyóre uggúa uggúa háir. Hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zaite zaite añáttu hóde ki ói giyé goi, añár maye zendilla angur dil Allar nobilla, iín añáttu fúrai giyé goi. Toóu fore zaiyóre aññí háli át ar ki zaiyum hoiyóre lamba cómoi hóde hoçé no zai, nobir dorbaror maze iántu no zai, hoiyek din foijjonto no zai. Fore zaiyóre eddin Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hóde añár góror maze aiccé, añár maye hotá hoódde eçe dormiyanor maze, hotár maze fusár goijjé, tuáñlla hodún aññí hádiya di feçailam, kéjur di feçail giya, angur di feçailam, tuáñttú iín fosón laiggé né, moza laiggé né, fusár goijjé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde, hou, aññí toó angur no fai. Etóle Rosulullah sallallahu alaihi wasallam buzí faijjé angur iín hone hái felaiyé. Anose hái felaiyé de buzí faijjé. Te tóile maye hoódde aññí di feçaiyé, Anosor áte di feçailam, onoré no de né ki? Rosulullah hoódde no de toó. Fore zaiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót maze Anosore lot faiyé, Anos roziyallahu anhu formadde hóde añáre ador goríyore hóde hansái dóijje. Dóri baade hóde ki hoiyé, añci añciyóre hóde tuáñr maye añálla angur di feçai diyé hoçé en hoiyé. Hóde aññí yó añci añciyóre ki goijjí, juab diyí, ya Rosulullah, iín hóde aññí aní de moza laiggé ar hóde aññí hái felaiyí. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ibáre hotá yián hoiyóre, áñciyóre han dóijje, han dóri hotá yián hoi bade ki di félaiyé, han iri di félaiyé. Ibáre no mare, galai no gore, no zejjera. Otfen adoror sáte ki goijjé, fusár goijjé hotá yián. Áñciyóre hoiyé hotá yián. Zeilla niki añára ustad ókkole forinna fuain ókkolore éilla áñciyóre hotá hoi. Éilla fuaindóttun hosúri dekíle maa bafottúno nizor fuaindóre áñciyóre ki gorá foribó? Buzá foribó, adoror sáte hotá hoó foribó, buzá foribó. Allah tabaraka wa taala añí onoráre nizor fuaindóre ador muhábbot gorít faribálla, piyar gorít faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Nizor fuain iín óilde añárar gaar jus, añárar gaar húnottún cáhawot foida óiye, cáhawotottún fuain foida óiye de. Allaye cáhawotottún fuainore ki goijjé, foida goijjé de. Maa bafor cáhawotottún. Ettólla añárar gaar jus. Ettólla añárar gaar jus hísabe añárattú ítarare bicí ador gorá foribó, bicí muhábbot gorá foribó. Maze maze e hátkana hosúri faile íinore adoror sáte, muhábbotor sáte maf gorí diyóre buzá foribó. Hosúri no dóriba en no, dóra foribó, yián sámne aiyér boyan. Otfai ne ze hotá. Hosúri faiyé dóile ki gorá foribó, tahále sámne boyan aiyér.